Horas bangso Batak, molo tarsingot tu ulos na marhadoan manang ulos na margoar di pesta unjuk, sasintongna memang holan pitu do goar ni ulos laho sipahasahaton hulahula manang parboru tu paranak. Boasa pitu? On ma hatoranganna. Asa unang pintor skip hamu video on, ala godang do hita na hurang tangkas mamboto aha ma goar ni ulos na pitu i, naung saonari olo gabe martamba, gabe sia, 11, 13 dohot 15, bahkan 17. Tapaihutihut ma ate angka dongan. Na parjolo ulos pansamot, i ma ulos na mangalehon sinamot. Ise na manjalo ulos pansamot? Secara umum, molo mangolu natorasna, natorasna ma na manjalo ulos pansamot. Na paduahon ulos hela. Adong na mandokkon, boasa holan ulos hela, alana duansa do diulosi, helana dohot boruna. Di adat habatahon manganut sistem patrilineal, molo diulosi helana, naung sahat ma i ulos tu boruna. Alani do didokkon ulos hela dohot mandar hela. Na patoluhon ulos tu pamarai. Ise pamarai? Pamarai biasana bapatua manang abang ni pangoli. Molo naung adong haha ni pangoli marhasohotan. Alai biasana bapatuana, bapatua ni pangoli do na gabe pamarai manang bapaudana na gabe pamarai. Na mangihut na paopathon simanggokhon. Simanggokhon biasana bapaudana manang anggina ma on. Anggina manang anak ni bapaudana. Na palimahon siunti ampang, na paonomhon ibotona, na papituhon todoan. Na gabe sungkunsungkun di hita, todoan on sada do di jaman perkembangan saonari on, boasa gabe tamba sian pitu, ala memang ibotona ndang sada be na manjalo. Todoan pe ndang sada be manjalo. Jala memang adong dope surungsurung ni hasuhuton molo mangolu dope ompung suhut nasida, ompung suhut ni pangoli. Alai masuk dalam kategori todoan ma i sude, na mardongan tubu, suang songon i angka boruna na marhahamaranggi marpariban, masuk dalam kategori ibotona ma i. Alani do asa gabe tamba bilangan ni ulos sian na pitu i, olo gabe sia, 11, 13, 15 dohot 17. Mamereng kondisi ma i. Alana adong do di adat Batak na mandok, aek godang do aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Ingot ma dongan, pitu do ulos na margoar di pesta unjuk. Ulos pansamot, ulos hela, ulos pamarai, ulos simanggokhon, ulos siunti ampang, ulos tu ibotona, dohot ulos todoan. Semoga bermanfaat. Kalau ada yang kurang lebih, kita bisa diskusi di kolom komentar. Horas ma bangso Batak, mari kita lestarikan adat budaya Batak. Horas.